joto Facebook friend rokno tai joto hasteni lukurokno tini o chini last recognized king Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni 118 years achaimani sal. O achaimani salno rwgwi hasteni joto lukurok, means bishes khai Tiprasa intellectual, Tiprasa well wisher, Tiprasa political leaders, Tiprasa engineers, Tiprasa educator, Tiprasa officers, tai Tiprasa youth educated, tai youth, tai joto Tiprasa lukurokno ani khani kha kaham tai hamjakma chibai yapharo. Tini o ang jotono no koyo, tamni hinmale chini 118 bosor kajak achaimani sal. Hai phano chwng bono, boni jeta naikolmung chwng manliya. 1947 o bo thwijakha. Ebong boni care no chwng fully, boni uansukmung fully o Tiprasa dophano swnamnani bagwi je uansukmani abo bo swnamwi malangliya. Abo kaisa chini tamhnai kapal hamya. Jodi se boni a uansukmung fulfill wngkha hwnkhe chwng tini Tiprasarok kaisa hasteo sadin sarboboumotto rastro wngwi tini o chwngbo bui hai khe educationally, economically, socially, politically chwng enjoy khai thang wngkha. Kintu hai phano boni jeta uansukmung, bishes kore dophano swnamnani bagwi education o twi bo je uansukmani, tai boni jeta mungwi je bo college khlai langmani, Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Memorial College hwnwi, jemon MBB College hwnwi chwng chwrai phuru simi khwnao, tai tabuk a MBB College kaisa university wngkha. Aboni bagwi boni naikolmung bai jodi se boni a uansukmung jeta education o twiwi chwng care mankha hwnkhe nichoi chwngbo kaisa hasteo sinijaknai dopha, tai hasteo je develop wngma hai chwngbo develop wngwi mankha. Tai boni education policy, tai boni jeta naikolmung, tini o chwng kuthuk khe uansugwi naikha hwnkhe abono uansuk paiya. Ebong boni je swnamwi kwlangjak 1949 ni 15 October o chwng India bai merger wngmani yagulo phano, bishes khai Tripura o boni uansugwi samung tanglangmani abono base khai se tini development, education phano hwndi, health phano hwndi, social phano hwndi, mane bibak saitono. Aboni bagwi mo kaisa taibo kaham khe implement wngkha hwnkhe India o kaisa model wngwi tongkha. Taibo chwng nugo je tini chini jeta Rajbari, Ujjayanta Palace, India o kunu jaga omo hai building kwrwi tabuk suk jora o. Mysore o thik similar kaisa tongo, tamo moni sai teibo chikon. Abo se tini India ni bisingo kaisa tamhnai naijaknai ba example building wngwi tongo hwnkha hwnkhe. Chini mono jodi se chwng preserve khlaiwi chini historical tei jeta, tamhnai, jeta chini raja swnamwi kwlangmani ba chini rajani swnamjak, abono chwng preserve khlai mankha hwnkha khe tabukbo chwng salsa prithibi o buini sai kuchuk wngwi nukjagwi sinijagwi bui bai respect rwjagwi mano. Aboni bagwino ang kok kwbang saya, tinini mohai salo chini bubagra Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya boni jeta uansukmung, jemon chwng tabuk kebo hwno bono modern architecture hwnwi. Phiyaba boni jeta a uansukmungno chini tini political leader rok, neta montri rok, jesa party ni phano wngthang, chini professional engineers, professional tei tamni officers, professional educator, tai bishes kore, bishes khlai political leader rok boni uansukmano base khlaiwi chwng jesa political party phano khlai tong, chwng jesa samung phano khai tong, phiyaba chini bubagra Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni uansukmung no chwng base khlai samung khaikha hwnkha khe tini o tabukbo jora tongkho chwng tamnai kaisa India ni bisingo kaisa model rajyo wngwi manani, tai model kaisa tamnai sinijagwi swrwngjaknai wngwi manani, tai Tiprasarok bebak jagano borok chugo sio saimano, ebong India ni bisingo Tiprasa bo kaisa tamhnai India no swnam tani o Tiprasa ni uansukmung bai khe India no kwrak, India no naithok, India no kaham swnamwi mano, abo hai position o chwng thangwi mano. Aboni bagwi joto pesani borok tongnai rokno ani tini o chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni 118th years birthday anniversary o ani kobongmung tongnai joto ani Tiprasa rokno chini bubagrani uansukmung no base khlaiwi chwng NGO phano khlai tong, politics phano khlai tong, chwng chakri phano khlai tong, chwng jekunu pesa o samung khai tong, abono base khlai chwng jori se khaikha hwnkha khe India o chwng bo kaisa top sinijaknai dopha ebong Tiprasa rok sara ba o Tiprasa rok no nango India kwrak wngna thangtani, India kaham wngna thangtani, India naithok wngna thangtani. Obo hai khe sajaknani bagwi o uansukmung no twiwi bwskango yapri senani bagwi joto lukurokno no ani kobongmung hambai khulumbai khe.